Адӕмы фарн ӕмӕ тых ӕгӕрон у. Уымӕй стырдӕр хорзӕх нӕй ӕмӕ дӕ адӕм райсой ӕмӕ нымайой. Адӕмонтыл азтӕ дзӕвгар цӕуы, фӕлӕ сыл кар не ндавы. Сты уӕнгрог ӕмӕ куыстхъом. Дугӕй фӕстийӕ нӕ зайынц, фӕлӕ йемӕ кӕнынц ӕмдзу. Не хсӕнады дзӕвгар ис ахӕм адӕмон адӕймӕгтӕ. Абон кӕй кой ракӕндзыстӕм, уый фӕндзай азӕй фылдӕр у Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы ӕнӕивгӕ солист, Ирыстоны адӕмон артист ӕмӕ Абхазы сгуыхт артист Ӕлборты Инал. Адӕмон цӕмӕн у? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы ма. Артистӕн бирӕ регалитӕ куы уа, фӕлӕ йӕ мӕнӕ куы нӕ зоной адӕм, чи у йӕ, кӕцӕй у, кӕцы хъӕуы схъомыл и, цы зарджытӕ кӕны, цы адӕймаг у. Райсомӕй раджы нӕ горӕты хъайтарты уынгыл куы уай, уӕд дыл ӕнӕмӕнг сӕмбӕлдзӕн саламдӕттӕг, хъӕлдзӕг ӕмӕ интеллектуалон, цымыдисон адӕймаг Ӕлборты Инал. Ацы адӕймагыл бонтӕ куыд цӕуынц, афтӕ цардмӕ йӕ цымыдис кӕны рӕзгӕ. Инал йӕ ӕппӕт царды бонты дӕр уыд ӕмӕ у сфӕлдыстадон ӕгъдауӕй тынг активон. Зарӕг ын ссис йӕхи сӕрмагонд царды поэзийау. Зарӕггӕнджытӕй бирӕтӕ куыдфӕстагмӕ се стиль фӕивынц, фӕлӕ Инал ӕрдӕг ӕнус иузӕрдион у йӕ ӕвзонджы бонты равзаргӕ стилыл. Абоны бон Инал Ӕлборты Иналы кой лӕг куы скӕнын байдайы, мӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгондзинад. Ӕлборты Иналы зонын мӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ. Мӕнӕ куы райгуырдтӕн, мӕхи куы базыдтон, йӕ базыдтон Ӕлборты Инал чи у. Ӕлборты Инал ӕрмӕст куыд рӕсугъд зарӕггӕнӕг нӕ, фӕлӕ куыд адӕймаг дӕр, афтӕ у диссаджы адӕймаг. Мӕ усы нӕ хъуыддаг алыхатт ӕмхуызон нӕ вӕййы байдайы, кӕннод хъуамӕ тынг пъевецоймӕ стӕр, сугтӕ, кӕннод то тынг адӕймаг. Фӕлӕ Ӕлборты Иранӕн уыцы дыууӕ рӕсугъддзинад алыхатт дӕр стемӕ. Куыд зарӕггӕнӕг дӕр тынг тыхджын зарӕггӕнӕг, мӕ куыд адӕймаг дӕр афтӕ. Ӕлборты Иналимӕ райдыдтон кусын 13 азмӕ сӕ хатт хормӕ куы бацыдтӕн. Мӕ куыд мӕнӕ йӕхи хъӕбул, афтӕ мӕ хъарм кодта, уымӕн ӕмӕ хоры зарын ӕндӕр цыдӕр у. Мӕ иунӕгӕй зарын та ӕндӕр у, хоры уӕззаудӕр у зарын. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн Кавказы дуне дзыллӕтӕ адӕм, аивад, Кавказы аивад. Ахӕм адӕймаг нӕ уыдзӕни, Иналы чи нӕ зоны, уый. Иналы рӕсугъд сызгъӕрин хъӕлӕсыл чи не схъомыл и Хуссар Ирыстоны. Ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Абхазы, кӕсгон адӕммӕ, Дагестаны, Цӕгат Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны. Алчидӕр ын зоны йӕ ном. Хуссары дӕр ма Шаготы дӕр Ӕлборты Инал у легендӕ. Ӕлборты Инал у махӕн абоны бон Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ чидӕриддӕр сты, махӕн у раст мӕ бон барут, куыд мӕнӕ нӕ хуысауӕфтӕм кӕсӕм, уымӕн ӕмӕ Ӕлборты Инал зарӕгы мидӕг шы фӕзилӕнтӕ зонид ын бирӕ-бирӕ дӕр, бирӕ певецтӕ, фсужисттӕ зарынчытӕ сӕ никуы раргом кӕнӕнт уыцы фӕзилӕнтӕ. Ӕлборты Инал талстӕрын бары ӕрдӕг ныхасӕй ма ӕрдӕг нотӕ. Мӕн фӕндид зӕгъис, ӕмӕ Ӕлборты Инал бирӕ-бирӕ сты дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй фӕсӕра, цӕмӕй нын ноджы нӕ зӕрдӕ рухс кӕна ӕмӕ Ӕлборты Иналы загъдмӕ тынг бирӕ поколенитӕ схъомыл. Тынг бирӕ, абон дӕр. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй мын нӕниз уа, дзӕбӕх уа, Ӕлборты Иналы хуызӕн хъӕбултӕ Ирыстоны райгуырд стъолӕй иу хатт, гӕнӕн иу дӕр ма райгуырд. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй Ӕлборты Инал фидар уа, дзӕбӕх уа, мӕ зӕрдӕйӕн зӕгъын нӕниздзинад ма бирӕ азты ноджы нӕ фарсмӕ суа, уӕнгты рогӕй Хуыцау сӕмудзӕвӕд. Ацы адӕймаг йемыдзаг у зӕлвидыц, музыкалон хъуыдытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон идейӕтӕй. Инал сӕйраджыдӕр зары националон тематикӕйыл, райгуырӕн зӕхх ӕмӕ йӕ рӕсугъддзинадыл, йӕ хъайтартыл. Хайджын у нахуыр вокалон хиӕдтӕй. Иналы хъӕлӕсӕй адӕмон зарджытӕ хъуысынц цымыдисондӕр ӕмӕ ногдӕрӕй. Адӕмон зарӕг у музыкӕйы иууыл зындӕр къабаз, ӕмӕ Инал ӕнтысджын у ацы къабазы. Ӕлборты Инал цы зарджытӕ фӕзарыд, уыдонӕн нымӕц дӕр нӕй. Йӕ сыгъдӕг булӕмӕргъон хъӕлӕс ӕмӕ зарджытӕ Ирыстоны музыкалон культурӕйы азфыстытӕм бахӕссинаг сты сызгъӕрин дамгъӕтӕй. Кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ йӕ цъӕхснаг хъӕлӕс зындгонд у канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ дард фӕсарӕнты дӕр. Советон дуджы Симд ӕдзух гастролон балцыты уыд. Уыдысты Франц, Кипр, Герман, Инди, Польшӕ, Иордани, Советон Цӕдисы алы республикӕты ӕмӕ сӕ алкӕцы гастролон балцы хайадисӕг дӕр уыд Инал. Хорзӕхджын ӕрцыд Клайпедӕйы адӕмон сфӕлдыстады ӕппӕтдунеон конкурсы лауреатты кадджын номӕй дӕр. Подкуттам студия бозонгӕстӕ Минолимӕ. Во-первых, как певец, куд зарӕггӕнӕг у, профессионал. Я бирӕ концерттӕ федтон рогӕй, рогӕй ӕмӕ хъустон, куыд иу хистӕр зарӕггӕнӕг, афтӕ мах дӕр кӕддӕр тозоромӕ байхъусӕм, омугӕдӕн кӕддӕр бакӕнын байдал, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ем куыд адӕймаг дӕр, афтӕ дӕр куыд нӕ хистӕр ӕфсымӕр. Арӕх ӕмбӕлӕм нӕхи куысты фӕдыл дӕр фембӕлын байдӕм. Едӕм нӕй, мӕнӕ народный артист все-таки мӕ мушеттӕ не сты, мӕнӕ сӕрбӕрзонд сӕ куыд мӕнӕ нӕхи хистӕр ӕфсымӕр йӕхи афтӕ дӕр тынг хуымӕтӕг. Мӕ сӕрӕн бирӕ, бирӕ, бирӕ ныффӕсӕр, бирӕ ныффӕзорӕ. В общем, куыд адӕймаг дӕр, афтӕ. Хорз лӕппу зӕстджынӕй хорз адӕймаг у. Иналӕн йӕ ӕддаг бакаст дӕр дзурӕг у йӕ алыварсондзинадыл. Канд рӕсугъд хъӕлӕсы хицау нӕу, фӕлӕ ма тынг хорз рӕхсы кафынмӕ ӕмӕ боксмӕ. Паддзахадон симдмӕ йӕ фыццаг райстой кафӕгӕй. Фӕлӕ йӕ зӕрдӕ ӕдзухдӕр зарӕгмӕ ӕхсайдта. Хъӕздыгдӕр кодта йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ аивдӕр та йӕ хъӕлӕс. Симд-иу гастролон балцы куы уыд, уӕд-иу йӕ зарӕггӕнджытӕй исчи куы фӕрынчын, уӕд-иу композитор Хаханты Дудар фыццаг Ӕлборты Иналмӕ бахатыд, цӕмӕй, чи фӕрынчын, уый бӕсты зарӕг сӕххӕст кӕна. Инал кӕддӕриддӕр цӕттӕ уыд ахӕм хъуыддагмӕ ӕмӕ-иу нырма фӕкафыд, стӕй та-иу зарынмӕ рахызт. Инал ирон аивадӕн, ирон зарӕгӕн у йӕ цӕджындз. И Инал у йӕ удыгасӕй легендӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕ музыкалон скъолатӕ дӕр, мӕ кӕдийы хортӕ, кӕцытӕ сырӕздзысты нырма, мӕ гыццыл сабиты къордтӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый ном хӕссой. Инал у махӕн тынг бирӕ, нӕ культурӕйы мидӕг тынг бирӕ стыр наследие ныууагъта. Инал нӕ культурӕйӕн, нӕ ирон аивадӕн стыр фӕд уадзы ӕмӕ йӕ сызгъӕрин хъӕлӕсӕй та ирон аивад лӕвар кӕны ӕрмӕстдӕр Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейӕн, Уӕрӕсейӕн дӕр ӕмӕ ӕнӕхъӕн Кавказӕн дӕр. Азтӕ цӕуынц, царды ӕппӕт дӕр ивы. Стыр ивындзинӕдтӕ цӕуы политикон системӕйы, ӕрхауынц ӕмӕ ныппырх вӕййынц суанг стыр паддзахады дӕр. Стъалыйау ферттивынц ӕмӕ ахуыссынц стыр гоймӕгтӕ, фӕлӕ ӕппӕт уыцы ивындзинад хъӕддых ӕмӕ ӕнӕивгӕ у зарӕг ӕмӕ зарӕггӕнӕг. Уыдон хъӕугӕ сты цины ӕмӕ хъыджы бонты дӕр, алы дуджы дӕр. Ӕнусты фӕстӕ дӕр цӕргӕйӕ баззайдзӕн сӕ хъӕлӕс. Инал тынг диссаджы гоймаг у. Нӕ тырны хорзӕхтӕм, нӕ домы йӕхицӕн цытӕ-митӕ. Уыд ансамбль Симд-ы сӕйраг дирижер. Къухдариуӕг кодта нӕлгоймӕгты хорӕн дӕр. Нӕуӕдзӕм азты Ирыстоны аивад тынг фӕцудыдта. Фӕлӕ та Инал фӕндфидар разынд. Архайдта зарӕджы размӕцыдыл. Тасойты Ботаз ма йыл ӕмдзӕвгӕ дӕр ныффыста ӕмӕ йӕ рахуыдта Ирыстоны булӕмӕргъ. Симд уыдысты гастрольты Абхазы. Мӕ семашыдтӕн, афтӕ раст ис, семашыдтӕн. Ӕмӕ цынджи сохӕн бынат горӕт астӕу Сухумы Брехаловка хуыйны, сӕ интеллигенци уым ӕртымбылвӕнч. Райсом президент куыстмӕ куы уым лӕууы кофе баназы. В общем, сӕ интеллигенци уым ӕртымбылвӕнч. Иналимӕ басыдыстӕм. Мӕ куы федтой Иналы, уӕд хаусы зӕрулӕгтӕ иууыл, иууылдӕр уӕлӕмӕ сыстадысты. Инал пришел, Инал пришел, мӕ слӕууыдысты рӕгъ-рӕгъ, ме къух истой. Кӕсгӕ баззадтӕн мӕнӕ мӕнӕ бустӕн Ӕлборты Инал, Ӕлборты Инал. Инал эпохӕйы символ у. Йӕ бирӕ ӕнтыстытӕм ӕнӕкӕсгӕ у тынг хуымӕтӕг. Хистӕртимӕ хистӕр у, кӕстӕртимӕ та кӕстӕр. Ахӕм адӕймаджы Ирыстоны фӕхонынц фӕрнджын адӕймаг.